lagi ngapain? Gangguin aku makan aja lo, ini udah banyak gue makan ya. Minta. Enggak. Gimana kau? Lihat aja di sini. Mau? Gak mau lah. Nggak usah, bye-bye. Nggak boleh tak kasih kamu. Beli sendiri sana. Kan lu punya uang. Woi, datang langsung minta. Nah, lihat kau. Tak kasih satu, kau pergi sana. Sana pergi. Gak mau. Enggak, kamu semuanya mah. Bye.